Hawile nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram chung thawngpang, kahdohnak thawngpang pakhat tein ka rak chim ṭhan lai. I kan chim hlan te ah pakhat te vun chim ka duhmi cu kan page kha zaangfahnak tein follow kha rak kan tuah ve law cuticun bia kan chim tik zongah kan fawi tein khan nangmah timeline ah khan a rak chuak ve lai. I tutiang ah kan video a zohmi chungin 2% te lawng hi kan follower chungin nan si. A dang 19, 98% kha cu follow a ka tuah lomi nan si rih caah zaangfah tein thazaang peknak langhternak caah follow te kha rak ka tuah ve u ti kha ka hin hmaisa vun sawm ta kan duh hna. I tuni ah chim ka duhmi cu Karenni kahdohnak kha a si ṭhan lai i atu lio hi Karenni State Pruso myone lei ah kahdohnak a fak ngaingai i Karenni hriamtlai hna le Kawl ralkap kha biatak tein an i do i nizan nai ah Kawl ralkap a thimi an tam ngaingai ti kha kan hun theih. I a luancia September thla ni 11 thawk in khan Dimoso myone lei in Pruso lei ah kahdohnak tuah ding ah a kalmi Kawl ralkap zeimawzet kha An i tinhnak an phanh hlan ah Karenni hriamtlai hna nih lam in an rak bawh hna i an rak ṭhuat ciammam hna i ni 11 le ni 12 September ni 11 le ni 12 ah khan Kawl ralkap kha a thimi an tam ngaingai tiah theih a si. Cu thimi chungah cun Dutiah Buhmuci pakhat ralbawi ngan pakhat zong aa tel tiah kan theih. I minung a thimi lawng si loin hriamnam an lakmi hrimhrim kha a tam ngaingai. KA bu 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 buci pakhat bu bu cheuci kan ti lai maw ralbawi pakhat nih media sinah a vun chim ning ahcun a zeidang zen le kuan chim loin meithal lawng hmanh kha pakul nawn kan lak tiah a chim. I cucaah cun atu lio i kahdohnak hi Karenni ah a fak ngaingai i a hleikhun in Prusu myone lei ah hin a fak ngaingai ti kha kan theih. I cu September thla ni 11 le ni 12 i Kawl ralkap a thimi an tam tuk caah khan miakpi in heh tiah Kawl ralkap nih khan an kah hna i ralhrang nih khan an kah hna i khuate lei ah a ummi mi sawhsawh ca zongah khan ṭihnung ngaingai tiah kan theih. I sihmanhsehlaw Karenni hriamtlai phu lei in a thimi le ai hliammi kha cu Pathian dawtnak thawngin an um hraw lo. I atu lio hi expert pawl nih an chim tawnmi cu Karenni state hmete kahdohnak ah hin Kawl ralkap nih battalion 50 leng an hman ti si. Battalion 50 leng hmang bak in biatak tein an kah hna nain hi ni tiang ah hin Karenni state cu an tei kho hna lo. Karenni state cu Naypyidaw naih bik ah a ummi state a si caah hihi hriamtlai phu hna nih biatak tein an control khawh a si ah khan cun Kawl ralbawi pawl Naypyidaw ah a ummi pawl caah ṭih a nungmi a si caah biatak tein ralhrang pawl zong nih an i zuam i Karenni state hi lak khawh hramhram an i zuamnak cu si. Sihmanhsehlaw Karenni hriamtlai lawng si loin PDF, NUG taya ummi PDF battalion zeimawzat zong kha Kayah State, Karenni State ah cun hmun an khuar ve caah an tam ngaingai ve. Atu tiang ah hin cun Kawl ralkap nih lungruah an phoh kho hna lo ti kha ka hin vun nolh ṭhan ka duhmi si. I tuni cu kha vial kha si ko sehlaw lunglawmhnak tampi ka ngei khah. Like le follow kha rak ka philh hlah mu. Lunglawmhnak tampi ka ngei. See you tomorrow.